Teman-teman, hari ini aku akan membeli armor fog terbaru yang fog jahat. Oke, kita akan buka shop dan membeli armor fog. Oke, lanjut pembayaran dulu. Oke, dan ini hasilnya, dan aku akan mengklaim dulu. Oke, dan aku sudah pakai armornya. Nah, aku mau mencoba di Crazy Run. Oke, saya juara pertama ini. Dan aku sudah mencobanya, ini sungguh sangat bagus. Dengan harga segitu itu kalian wajib beli ya kan. Dan terima kasih sekian untuk review armor fog.